Diphu Police Station angkang National Highway 29 Dillai tovar krongthom kachetok along ongdung kani Dillai Police atum kenepdunlong. Police atum kaike ason keton kelang asai kedingbom ahut ihum manjan athu silver color Alto K10 agari AS01DN6721 aphan khangdunsi tarlipdunlo. Laso ahut gari arlo pen kadokave lin 13 ra tokbor 913 honthe meme kani nepdunlonglo. Laso alam ke along Kamrup District Rongia Police Station angkang MD Mahamudin asopo MD Sakiful Hok pusi pangtheklo. Kenepdunlong chek akani ador hithi along sika lakh 25 anbak leji pusi police atum than. Kachingnang chek abangphu aphan police atum cheparidengsi karju pater tokbomlang puta birta longdun. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.